Hola, hola, Pony Lovers, tan bienvenidos a nuestro canal. ¡Woo! Bueno, gente, en el video de hoy... Ay, Vicky, yo no sabía que tú ibas a estar aquí. Sí, bueno, gente, en el video de hoy tenemos a unos invitados porque vamos a hacer un picnic. Sí, en el bosque. Mira el bosque para allá. Anyway, no nos vamos a estar metiendo para allá, pero está en el bosque también. Así que, pues, nada, les vamos a enseñar a nuestros invitados. Número 1, la maestra. No digo teacher porque maestra, teacher, es maestra, que teacher es maestra. Anyway, maestra. Hola, gente. Bueno, sí, pues ella va a estar también. Pues tenemos a Laira. Hola, gente. Tenemos a Rainbow. ¡Ay! Hola, gente. Sí, es que ya siempre estando. Ella entra haciendo unas marionetas ahí que quiere romper la cámara, no sé. Sí, bye. Hola, cariño. Nada más les quería decir que los quiero mucho. En serio, Radit, y tú veniste para estarte peinando. Perdón, me voy. Bueno, y la última cartera. Bueno, hola. Ay, anyway, vamos a estar haciendo picnic. Rainbow, dilo, yo traje aquí una lista para que nos digan lo que necesitamos. Buscala ahí. Bueno, aquí está la lista. Rainbow nos va a decir. Bueno, necesitamos, no sé, porque si se hace de noche, necesitamos bolsa con Kike y celular. Ahí está, muy bien. Comida, obvio, solo sabe todo el mundo. Bueno, necesitamos una manta, aquí está. Y más nada, pero unos sillones por si acaso. Bueno. Bueno, gente, anyway, pues vamos a comenzar. Lo voy a acomodar en la magia de 3, 2, 1, bueno, gente, ya acomodamos todo, así que nos vamos a ir a acomodar para comer. ¡Ay! Yo no tengo hambre. Yo quiero el bizcocho. Dáselo por quitármelo. ¡Ay, Dios mío, hija! Yo hago todo por mi bizcochito. No sé, ya lo sé, hija. Tú eres capaz de matar a la Ira también por tu bizcocho ese. Hoy voy a romper dieta. Yo quiero esto. Hoy yo voy a estar bien fit y me voy a comer una piña. Claro, como si la piña fuera bien fit. Bueno, yo voy a... Bueno, yo quiero las uvas. Sí, anyway. Yo voy a escoger... Ay, no llego. Bueno, pues yo voy a escoger lo que queda, que esto. Ay, también. Bueno, pues vamos a comer y les avisamos cuando terminemos de comer porque... ¡Uy, qué jero mosquito! ¡Váyanse, por favor! Bueno, gente, pues les vamos a avisar cuando terminemos de comer. Bye. Bueno, gente, pues ya terminamos de comer y solo hay estas 3 bebidas que son agua, porque vamos a hacer dieta hoy. Ay, una hormiga. ¡Maldita! ¡Muérate, maldita! Yo no sé si se va ahí, pero ya se fue cogiendo. Ella dijo, me voy a matar. Uy. Bueno, anyway, vamos a repartir las bebidas. ¿Quién quiere leche? ¡Yo, Pinky! Bueno, obvio que va a querer leche. No. Yo quiero agua que mal de esta boca. La garganta yo creo que se me rompió, no sé. Cariño, yo quiero. Bueno, anyway, pues nada, vamos a tomarnos esto y ya. Bueno, bye. Porque después vamos a hacer más cositas. Bueno, gente, pues ya terminamos y vamos a acostarnos un ratito para descansar, ¿ok?
Bueno, pues vamos a doblar esto. Bueno, pues vamos a acostarnos. ¿Alguien quiere mi celular? En lo que yo denme un ratito. ¡Yo quiero! Bueno, cariño, yo quiero dormir. Bueno, yo voy a usar el celular. Bueno, ya duermo. Bueno, yo voy a ir a explorar por ahí. ¡Ay, sí! Lo que ya duerme, vamos a explorar. ¡Ay, sí! Yo creo que hay que desatar la guagua para explorar aquí un poquito. Vamos en Coiquique, pues se hace de noche. Bueno, pues, ¿quiénes son los que vamos a ir a explorar? Ay, yo creo que somos muchos. Tendríamos que ir en guagua o algo así. No, pero anyway, vamos a ir caminando para que lo sepan. El quiquero no lo vamos a llevar ni el celular tampoco. ¿Alguien se quiere quedar con el celular? Ay, sí, yo. ¿Y yo? Bueno, ellas van a usar el celular, nosotras tres nos vamos a explorar. Yo me llevo el quinque aquí anyway. Bueno, vamos, acompáñenos. Bueno, gente, ya llegamos. Yo bien loca. ¡Ay, está lloviendo! ¿No? ¿Por qué? Anyway, nos vamos a arriesgar. Ay, sí. Vamos a ver la naturaleza. Acompáñenos, porque apenas estamos saliendo de aquí. Aunque esté lloviendo, nosotros nos vamos a arriesgar. Mira, ya Pinkie Pie, ya está mojada. Hasta la cámara se está mojando. Ya la voy a parar para seguir caminando. Bueno, uy, ¡ay! ¡Ay, pobre Pinkie! Pero eso le pasa por estar inventora. Bueno, gente, pues vamos a seguir y los vemos ya mismo. Uy. Ya vamos a parar la grabación. O sea, todavía no, porque falta despedirnos, pero... bueno, gente, pues nos vamos a tener que montar en el carro porque está apretando. Esto dijo, vamos a apretar, dale, para que lo graben. Pero eso no nos va a impedir. Cuando ya empiece a apretar, pues no vamos a poder seguir. Pero anyway. Ay, me mojé con la grama. Bueno, yo voy a guiar, así que me voy a montar. Montense ustedes allá atrás. Pero, pues vamos a seguir y les aviso. Uy. Bueno, gente, pues ya mismo vamos a buscar a los otros para ya despedirnos mientras vamos a seguir. Vamos a grabar unas tomitas y ya vamos a despedir. Uy. Bueno, ya vamos a buscar a los otros. Bye. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Nos vemos hasta mañana. Bye.